ukuthi kuze kufinyelele lesikhathi konke lokho kwenze ngokukholwa. Amen. Amen. Konke lokho kwenze ngokuhlala kuNkulunkulu ngomkhuleko. Hallelujah. Konke lokho kwenze ngokuzila ukudla. Amen bazalwane. Umkhuleko ukuzila ukudla kodwa ukukholwa kungekho bengeke kwenzeke konke okwenzekile. Hallelujah. Kodwa ngenxa yokukholwa ebekanakho Esther phansi kwalesimo wabeka impilo yakhe entupheni. Asikahle ukuthi akusisikhathi esihle sokubonana nenkosi. Bathi ngenxa yesimo ebebakuso ngaleso sikhathi kwayenzakala ukuthi noma sengafa kodwa ngiyaya. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Ngathi noma sobona ukuthi impi nayo ihlasele manje uthi noma sengafa kodwa ngiyaya. Ngalo uNkulunkulu engimkhonzayo ngiyongena. Glory to Jesus. Hey ngitsho ukuthi ungene lapha bathi kuvale khona uthi ngiyongena ngalo uNkulunkulu engihamba naye. Amen bazalwane. Glory to Jesus. Bafanele masivi baqedile bathi manje sekuyi last day namhlanje sekuphelele aphelele ngo-12 o'clock kodwa uyibhale ngo-1 o'clock uthe yami iyongena ngokukholwa nakho ngenxa yalokukholwa bese makufika yakho basibekela ngasesayidini bathi hayi kuyiyona nakho esimfunayo nakho esimfunayo. Amen bazalwane. Ngaleso sikhathi sikhulu sisebenzisa ini ukukholwa. U-Esther wayilahlela impilo yakhe wathi konke okwenzakalayo baba sekulungile. Kodwa ngiyongena. Lo Nkulunkulu omuhle ebekahamba naye, lo Nkulunkulu ohlezi amalanga amathathu asemkhulekweni, lo Nkulunkulu ohlezi ancishe ukudla lenyama wangena naye. Amen bazalwane. Wathi makangena wangena khasimula. Jesus. Bazalwane ngokukholwa nomkhuleko siyakhasimula. Glory to Jesus. Uzwa abantu bathi Nkosi yami awusasemuhle. Awusasemuhle wayingathi usasejiji nje. Wayingathi kanti hayi uyitshela hamba noJesu. Umbatho Kristo. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Bathi kwenze njani? Omunye izolo uthi kwenze njani batawu? Kwenze njani? Wahamba uTawu abamuhle kanje. Wahamba uTawu abamuhle ngale ndlela. Kwenze njani? Wathi lo ngihamba naye udlula uTawu. Ngihamba ngizamale uTawu yalela ngalathona. Ngithoma ngalatheswa yena kasibili. Ngiyazamale. Hallelujah. Uthi sengubona umnani. Uyancipha. Kwenze njani thina ngathi sesibadala kunawe. Ngathi hey lo Nkulunkulu engimkhonzayo. Uyaphila noJesu. Akubalulekile ukuthi wena ngokwakho uziphathe kanjani. Amen. Abe ngiyathela ihilizo. Ngathalanga lama lento lapha. Amen. Ukwenza uNkulunkulu wenza izinto ezimangalisayo. Uyigqokile bayazi lento. Kodwa ngalelo langa bababona ngathi abayazi. Le wayigqokile ubuye shop ungabuye shop ukhiphe awutropi. Hallelujah bazalwane. Wangena uEsther akhazimule. Agcwele umoya kaNkulunkulu. Agcwele umlilo kaJehova. Ithe makangena inkosi yabona ukuthi noma sebathini yona mvumela ngene lo. Ngiyacabanga ukuthi babuzana ngasemuva ukuthi ngoba kudala besikhathi ungena kanjani. Ngoba bebangamazi lo hamba naye. Nawe lo hamba naye bamazi ukuthi kuleso simo uphume kanjani. Kodwa nawe uhlabela
Jesus. Masiya lapha ku7 sifunda u9 no10. U7 sifunda u9 no10. Sizwa uNkulunkulu lo esimkhonzayo ukuthi uNkulunkulu onjani. Wathi sipho ukuthi siguquke. Hallelujah. 9 and 10. Ere dona engwe ka bona ya re ho morena bona sefata se bolelele ba ditswe tse 50 sao Hamane a se emiseditse Mordekai ya buileng hantle bakeng sa morena se hlomilweng tlung ya Hamane. Morena a re mo faneheng ho sona. 10 ya ba fanya Hamane sefata sana se lokiseditswe Mordekai mme khalefa ya morena ya kokobetse. Jesus. Hallelujah. Talifunde ma. Uhamani waphuma khona ngalolo suku ethokoza enenhliziyo enhle. Kepha lapho uhamani embona uMordekai esangweni lenkosi futhi akasukumanga kanyakazanga ngaye, uhamani wagcwala ulaka ngoMordekai. 10 Kepha uhamani wazibamba waya ekhaya, wayesethuma walanda abangani bakhe noZereshi umkakhe. Until ku10 na. Phelela ku10. Amen. Letshela modimo mana le re. Khona le sefata. Sana se hlomilwe ka ntlong ya Hamane. Ke tsa story ya se batho ba sa ba. Ukuthi le sefata se hlomilwe ntlong ya Hamane. Ba go se ba ile sefapano sana se tlo thagisa Mordekai. Amen bazalwa. Kodwa ngalonkulunkulu ababaya kuye. Lonkulunkulu ababakholwa kuye. Ukuthi uma siya ngomkhuleko nangokuzicisha ukudla, lonkulunkulu uzosilwela lo. Haleluya. Bese kuphumela ukuthi laba bakumele babulalwe lapha. Mele laba babulalwe lapha. Kodwa bathi hey siyamazi lo simkhonzayo. Ujoba kyamantya motsiba. Udengwaphila. Yamazi umhleli wami uyaphila. Akomazi lo omkhonzayo. Akomazi lo okholwa uye. Glory to Jesus. Azange ke uMordekai yasa na indaba batshela nje inkosi. Inkosi yathi yabanasona leso. Asibekela uMordekai. Makuye yena. Hallelujah bazalwane. Yesu likaNkulunkulu lethi uHamani wamangana masekazi azobizwa ubeka enganiko ekudleni okwenza uEsther kathakazi ukuthi uEsther uloko wayipheka bizayi wayipheka unzaka ngithi kali bizo la Jesu wena kama sathi yenza ngapheka bisho tsena umngana kaXosha unzaka kali bizo la Jesu wena wazama wena kali bizo la Jesu wena mali wena wafela ka wena amen bazalwane. Akhuluma ukukholwa, akhuluma lento ayikholwayo ukuthi ngempela izoyenzeka. Amen bazalwane. Ngempela kwayenzeka. Wayobethela uMordekai uHamani. uMordekai
ngihambile ngihamba noThemisa ngisala ngaphandle. Kodwa lo ongise court uhamba namadoda. Bangena kungamadoda amathathu. Angaka. Ngena ngiyi-1. Wathi wena Nkosi wena. Angihambi namadoda lawa kodwa ngihamba nawe Nkosi. Wena uNkulunkulu akangilwela kule simo lesi. Amen bazalwane. Ngeke uhlawuhlelwa mo. Amen bazalwane. Ithema ngangena ujaji. Ithema sihlala phansi. Ngathula ngathi kancane. Ngabheka emva kwami. Ngathi Nkosi ngingedwa. Ngahlabelela umhlabelelo enhlizweni. Ngathi Jesu unamandla uyangilweza. Jesu unamandla, Jesu unamandla uyangilwela, uyangilweza. Hayi bethi wangilwela uJesu. Hallelujah. Lithema abantwana bathi indoda besithi sifuna 1 2 3. Indoda yathi yangazi ukuthi bangaphi. Yakhipha amanye amaphepha ihamba nomdubo kakwa amaphepha. Yakhipha amaphepha. Asifuni lawo. Asifuni lawo. Sifuna lawa. La igcine khona le ndaba. Ukuthi yagcina kanjani sifuna yona. Amen. Ngahlabalala ngathi Jesu unamandla uyangilweza. Amasazi ukuthi wenza njani. Bathi hayi thema sifika la. Bathi masibuthane sonke sihambe siye le kulo ukhomba labo baba la. Abasemva kwami la. Mina ngaya lapha yena lo azangeza. Bathi wena uzange uye ngathi angiyanga. Ngathi bazongibuza ukuthi waye ungayanga. Bengizomtshela kahle no. Amen. Ngathi mina ngolwazi lwami le iphelele la. Ngathi ngikhipha amaphepha ngathi nali ephelele ngalo la. Utawu uphelele ngale ndoda la ngale phepha. Wathi magistrate lethe lapho. Walithatha wafika walibheka walidlula kulo wathi impendulo ila kule phepha. Glory to Jesus. Khuluma ngoNkulunkulu bazalwane. Uma umethembile. Uma ubesa yena. Akayani ngadenga ngidinhlabise. Akayani ngadenga warumelwa. Hey akaya specting. Kana dile uJesu yona kasebe. Kana muthi wena uhlala la ngone. Unoha zamayo. Kule Sunday le. Akuzoba iSunday yesayahamba. Ungibizile wathi izala ndoda. Hlala la. Wathi 1 2 3 namaphepha anje athi asendaweni ethisi. Ngicela ukuthi uqoqe wonke lamaphepha wabeke kuwe. Ngathi ngakwada ngathi yini lona lo ngitshela yona. Waye ufanele umtshele lezinto bathi ngithi mahumo hawo. Kodwa sala kulona kawo. Amen bayina. Ngiphethe mahumo transfer. Lo bangazi ukuthi sikhona sishiwe kini. Bekaqala ukuthi mase kuhamba uDawu kuphele konke. Amen bazalwane. Bayithatha bayilahlela la iphelele khona bathi la asifuni la. La asikhulumi le. Kodwa izokhulunywa le. Impendulo nayo. Amen bayina. Khuluma ngoNkulunkulu ophilayo. Khuluma ngoNkulunkulu onamandla. Uma wena umethemba. Uma wena ukholwa uye. Uzobethela uHamani la. uMordecai bese wambathiswa. Amen bazalwane. Ngabonga uNkulunkulu mangiphuma lapho bathi hayi bafethu zamayambile. Sake jonke salekhatho la buka. Hakifika utsoke tsamaya mpile. Amen.
Mbisa yena. Tshela yena. Glory to Jesus. uNkulunkulu uzwenza ukuthi nalaba yonke ifamily kaTawu nami. Amen bayina. Ngithoka bamalini banalini na. Habayo umonde mobalengana de because hayakala modaba le. Ikalile homme wa bona. Homme wa ntate Tawu ikalile teng. Yaka ho Tawu hona today. Amen. Ngakho sihamba nayo. Ngiyamazi lo uNkulunkulu ukuthi ukhona yaphila. Amen bayina. Ngakho Mordecai. Wambathiswa. Nawe uzombathiswa. Hallelujah. Kuleso simo kuso uzombathiswa. Kulabo lekelethe la modimo nna bebile ka ba utsikitla tsa mmeno. Ngaba ubona meno a jana. Fana ka modimo phela. Ya go tsamaya le yena. O metsakisa bantsakisa. Psalm 35. Ule lenyolo ila hao modimo le balelekisi. Glory to Jesus. Ngakho kumele ukuthi basimazi yena ukuthi ukhona uyaphila. Asikholeni uye. Namhlanje ngithi khona uye. Nometha isifo sinjani khona uye. Modimo go mo rapela mo phela. Amen. Kuna le matla o batla fela tumelo. Hallelujah. Ha o sena yona. Ha o etsa hafi. Mo dintho tsa hao di tsamaye hantle. Empa ha o tsamaya le yena. Hai o tlo kena mo bageng ha o kene teng. Amen bazalwane. A mo tshepe Modimo. A ke re tloeng batho. Asisukene bantwini. Ke ha re tloeng metsing. Aela ke ha re tloeng di oiling. Ha re tloeng di painting. Atla o painta o sa lo monyane. Ke ne ba o painta. Le ka sheko moholo mo ka. O bona studio se ka ka se